Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dan kita mengambil kesempatan ini untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada masa-masa yang barakah, masa-masa yang mulia ini. Kita berdoa agar Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan segala dosa kita dan mengabulkan segala hajat di dunia dan akhirat. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Dan kita telah masuk pada bulan Rabiul Awal. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menghidupkan hati-hati kita dengan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan diberikan taufik oleh Allah dapat kita mengikuti jejak langkahnya, dapat kita mengikuti sunnahnya zahir dan batin. Dan juga kita berdoa mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada segala bala, bencana, daripada segala adab dan musibah di dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Meneruskan daripada mana kita berhenti pada pengajian kita yang lepas, iaitu semalam. Kita sedang berada di dalam fasal yang mana Al-Imam Ghazali sedang membicarakan tentang ilmu fardu ain, dan ilmu yang pertama sekali yang diwajibkan ke atas seorang Muslim, yang paling penting sekali kalau mengikut kepada urutan. Maka yang pertama sekali beliau membicarakan tentang al-i'tiqad. Ini ilmu ini yang paling penting dan kewajipan yang paling utama bagi seorang Muslim adalah mempelajari makna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ini adalah kewajipan yang pertama, iaitu apabila seseorang itu sampai kepada baligh, maka diwajibkan dia memahami apakah yang dimaksudkan dengan kalimah tauhid. Yakni maksudnya wajib dia mempelajari tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang wajib bagi Allah, apa yang mustahil, dan apa yang jaiz. Ini adalah daripada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wajib dia mempelajari apa yang wajib daripada sifat-sifat para Nabi dan Rasul, apa yang mustahil dan apa yang jaiz, dan beriman kepada apa yang disampaikan oleh para Nabi dan Rasul daripada perkara-perkara yang gaib. Beriman kepada adanya syurga dan neraka, beriman kepada malaikat-malaikat, beriman kepada azab kubur, beriman kepada hari kiamat dan sebagainya. Maka ini adalah kewajipan yang pertama sekali. Ini yang disebutkan oleh Al-Imam Ghazali. Beliau mengatakan fa awwalu wajibin alaihi ta'allumu kalimatai syahadati wa fahmu ma'nahuma wa huwa qawlu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ini yang kita membicarakan semalam, mempelajari yang ini tentang la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Jadi kalau zaman sekarang kita mengatakan belajar ilmu aqidah, belajar ilmu tauhid, diwajibkan ini bagi tiap-tiap orang Islam untuk mempelajari ilmu ini, mempelajari tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat-sifat Allah, kita ada sifat nafsiyah, kita ada sifat salbiyah, kita ada sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah. Jadi kita wajib mempelajari tiap-tiap daripada sifat. Begitu juga wajib kita mengajarkan kepada anak-anak kita. Kita memastikan anak-anak kita juga menghafal sifat 20 ini. Apa itu sifat qidam, apa itu sifat baqa, apa itu sifat mukhalafatul hawadis, apa itu sifat wahdaniyah. Lepas itu kita ada sifat ma'ani, apa itu yang dimaksudkan dengan sifat qudrah, apa yang dimaksudkan dengan sifat iradah. Ini adalah kewajipan yang pertama. Dan zaman sekarang yang ini kita harus
mementingkan lebih perkara ini. Sebab apa yang kita lihat dalam masyarakat kita, mungkin tidak ramai orang yang mempelajarinya. Ini seperti mana saya mengatakan semalam, ini adalah kerisauan. Ini adalah pendapat saya. Mungkin saya salah. Tetapi apa yang saya lihat kurang ditekankan. Kita menekankan anak-anak kita belajar tentang sembahyang. Bagus. Kita menekankan anak-anak kita belajar tentang mengambil wudu. Bagus. Kita memastikan mereka melaksanakan salat apabila mereka umur 7 tahun. Tetapi mungkin tidak ramai daripada kita yang memastikan mereka memahami sifat 20. Yang ini budak-budak apabila mereka dah masuk 7 tahun, 8 tahun dah boleh belajar. Ini yang disebutkan oleh Imam Ghazali di sini. Yang ini maksudnya bila seseorang itu sampai kepada baligh, semua ini dia harus mengetahui. Jadi beliau mengatakan ini adalah perkara yang pertama sekali yang diwajibkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik insya-Allah. Selepas itu beliau mengatakan walaisa yajibu alaihi an yahsula kashfa dhalika li nafsihi bin nadari wal bahthi wa tahriril adillah. Di sini Al-Imam Ghazali mengatakan tidak diwajibkan pada peringkat ini, yakni pada peringkat awal, tidak diwajibkan seseorang itu bila dia mempelajari tentang sifat Allah, dia mempelajari dengan dalilnya. Tidak diwajibkan. Apa yang diwajibkan adalah dia memahami sifat. Sebagai misal semalam saya mengatakan, misalnya kalau kita tanya kepada orang, apakah yang dimaksudkan dengan kidam? Kalau kita ditanya misalnya, apakah yang dimaksudkan dengan sifat kidam? Sekurang-kurangnya kita mengatakan apa? Kidam yang dimaksudnya, yang bila kita mengatakan Allah bersifat kidam, maksudnya Allah Subhanahu wa taala tidak ada permulaan baginya. Tidak ada permulaan yang dibagi Allah Subhanahu wa taala. Baik, ini sudah mencukupi. Yang ini maksudnya dia memahami apa yang dimaksudkan dengan sifat ini. Kalau kita menanyakan kepadanya apakah yang dimaksudkan dengan mukhalafatuhu lil hawadis, Allah tidak sama dengan hawadis. Hawadis maksudnya ghairullah, selain Allah. Maka dia memahami yang ini bahawasanya Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan selainnya. Maka wajib kita menafikan apa yang sifat yang ada pada makhluk, wajib kita menafikan bagi Allah. Jadi kita boleh memberikan banyak sekali misal. Yang ini misalan, yang ini makhluk, yang ini terhad, Allah tidak terhad. Makhluk dikaitkan kepada zaman dan masa dan tempat. Allah Subhanahu wa taala tidak berkait kepada masa dan tempat. Makhluk memerlukan, Allah tidak memerlukan, dan sebagainya. Kalau kita menanyakan kepada dia misalan apa yang dimaksudkan dengan sifat kudrah, maka dia memahami kudrah yang dimaksudkan di sini adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala yang azali, dan tidak ada perkara yang dapat memberikan kesan melainkan Allah. Tidak ada perkara yang dapat memberikan kesan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang boleh menciptakan melainkan Allah. Jadi kita menafikan. Kita menafikan selain Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai sifat seperti sifatnya Allah. Jadi ini semua adalah perkara-perkara yang wajib kita mengetahuinya dan kita mengajarinya kepada anak-anak kita. Tetapi di sini penulis mengatakan tidak diwajibkan kita mempelajari dalilnya. Apa maksud dalil di sini? Jadi dalil ini sebagai misal ya. Bila kita mempelajari sifat Allah Subhanahu wa taala, tadi kita mengatakan sifat al-qidam. Allah Subhanahu wa taala bersifat qidam. Qidam maksudnya Allah tidak ada awal baginya. Selain daripada Allah semua ada awal baginya. Kalau orang menanyakan kepada kita apa dalilnya? Apa dalilnya? Baik, dalil ada dua jenis. Kita ada dalil naqli dan kita ada dalil aqli. Dalil naqli yang dimaksudnya dalil daripada Quran dan Sunnah. Dalil yang dibagi kidam suratul Ikhlas. Allah Subhanahu wa taala mengatakan qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yani Allah Subhanahu wa taala menyifatkan yang di dirinya tidak ada awal yang dibaginya. Huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Allah adalah yang pertama, yani maksudnya tidak ada permulaan yang dibaginya.
Ini kita mengatakan dalil naqli. Lepas itu kita ada dalil yang dikenali sebagai dalil aqli. Dalil al-aqli kita mengatakan mustahil, yakni Tuhan ada awal baginya. Kalau Tuhan ada awal baginya, maksudnya dia makhluk. Sebab kalau kita mengatakan sesuatu perkara itu kewujudannya ada permulaan, maksudnya mesti ada yang mewujudkannya. Dan ini mustahil. Kalau Tuhan ada permulaan ini baginya, maksudnya dia bukan Tuhan. Betul ke tidak? Sebab kita akan menanyakan soalan siapa menciptakannya. Sebab dia ada permulaan. Ini dikenali yang ini sebagai dalil aqli. Adakah diwajibkan bagi budak yang baru baligh mempelajari dalil bagi sifat? Tidak diwajibkan. Belum lagi diwajibkan. Bukan kita mengatakan tidak diwajibkan secara mutlak, tetapi belum lagi diwajibkan. Peringkat kanak-kanak hanya diwajibkan kita menerangkan kepadanya, yakni tentang yakni tauhid, tentang sifat ini Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini Al-Imam Ghazali beliau mengatakan tidak diwajibkan dia mempelajari tentang dalilnya, bal yakfihi an yusaddiqa bima wa ya'taqiduhu jazman min ghairi ikhtilaji ghaibin wa iqtirabi nafs. Jadi apa yang diwajibkan baginya adalah dia memahaminya dengan baik, tanpa keraguan. Yani bila kita mengajarkan kepadanya sifat wujud Allah, yang ini wujudnya wajib, yang ini sentiasa. Allah Subhanahu wa taala tidak ada permulaan baginya, tidak ada akhir baginya, tidak sama dengan makhluknya, tidak memerlukan kepada selainnya. Allah adalah Maha Esa dan tidak berbilang. Ini adalah sifat yang salbiyah. Selepas itu Allah Maha berkuasa. Tidak ada yang mempunyai kuasa seperti kuasa ni Allah. Allah Maha berkehendak. Segala yang dikehendaki oleh Allah pasti akan berlaku. Allah Maha mengetahui. Ilmu dia merangkumi segala-galanya. Mustahil yang Allah tidak mengetahui. Jadi apabila kanak-kanak belajar, maka cukup mereka memahami perkara ini. Ini adalah fardu ain atas ini tiap-tiap orang Islam. Wadhalika qad yahsulu bi mujarrad taqrir was sama' min ghairi bahsin wala burhan. Jadi di sini Al-Imam Ghazali mengatakan ilmu seperti ini cukup dia mempelajari dan mengikuti dengan mendengar, tanpa dia merenungkan tentang dalilnya, tanpa dia merenungkan yang tentang yang ini dalilnya. Ini adalah peringkat yang pertama. Kita mengatakan kadar yang paling minimum. إذ اكتفى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أجلاف العرب بالتصديق والإقرار من غير تعلم دليل. Al-Imam Ghazali ini mengatakan, bagaimana kita mengatakan manusia ataupun orang Islam cukup dia mempelajari ilmu tauhid tanpa mempelajari dalil? Sebab dia mengatakan Nabi SAW menerima keimanan Arab Badui. Kita ada banyak kisah Arab Badui datang kepada Nabi SAW. Dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lepas itu kita ada kisah ini seorang Arab Badui. Apabila ditanya bagaimana kau memahami la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, dia mengatakan tidakkah engkau lihat yang ini kepada tahi unta? Orang tu peranjat ni apa ni? Tahi unta. Dia mengatakan apabila tahi unta itu ada, maksudnya unta itu wujud. Apa maksudnya? Yang ini dia sedang menerangkan bagaimana kita nak memahami kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Lihat kepada alam ini, siapa yang menciptakan matahari dan bulan? Yang ini wujudnya ciptaan adalah dalil wujudnya pencipta. Sebab mustahil sesuatu perkara dicipta tanpa pencipta. Ini adalah faham Arab Badui begitu. Nabi SAW menerima iman seperti itu. Maka di sini Al-Imam Ghazali mengatakan cukup mempelajari yang ilmu tauhid tanpa yang mempelajari yang dalilnya. Tapi ini adalah peringkat awal bagi kanak-kanak. Sebab kanak-kanak kita nak ajar dia dalil, Masya Allah, kesian, susah nanti pening kepala. Tetapi bila dia dah besar, seperti sekarang kita menghadapi macam-macam fahaman sekarang, Masya Allah. Adakah kita mengatakan cukup belajar sahaja yang sifat 20? Cukup ke tidak cukup? Ini tak cukup. Nak kena belajar dalilnya. Sebab hari ini kita mengatakan Allah wujud. Orang cakap, macam mana awak tahu Allah wujud? Nampak? Orang ada syak hatta tentang kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Saya kat sini dia, banyak anak-anak muda datang
daripada soalan mereka menanyakan bagaimana kita nak tahu Allah itu wujud. Nampak? Sebab masalah iman, ramai orang zaman sekarang dia ada syak tentang Islam, syak tentang iman. Jadi bagi orang seperti ini, kita mengatakan tak cukup dia mengatakan Allah itu wujud, tetapi kita nak kena menerangkan dalilnya. Apakah dalil wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala? Maka kita mengatakan dalil wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala adalah ciptaannya. Lihat kepada ciptaan Allah, lihat kepada siang dan malam, lihat kepada matahari dan bulan, lihat kepada manusia, binatang-binatang dan pokok-pokok dan semua ini. Bagaimana alam ini diwujudkan? Bagaimana alam ini wujud? Ini soalannya. Kalau kita mengatakan alam ini dia wujud dengan sendirinya, ini kita mengatakan tak logik. Wujud dengan sendirinya, ini macam ibarat kita mengatakan handphone ini wujud dengan sendirinya. Handphone ini wujud dengan, tak ada orang percaya. Orang mengatakan ini ada orang buat, betul tak? Ada orang design. Macam ni handphone, ada jemaah tertinggal handphone tadi. Ini handphone apa? Tak tahu ni apa. Misalnya ni, antam ni. Handphone pun kita nak jaga-jaga ya. Jadi misal handphone ini, sekarang kita handphone, kita ada Samsung, kita ada apa? Apple phone dan sebagainya kan. Bila kita lihat kepada handphone Samsung ini misalnya, kita tahu ada company Samsung yang mereka handphone ini. Tapi kalau satu orang mengatakan tak, handphone ini dia tiba-tiba keluar daripada angin, orang mengatakan ni macam mana ni, apa punya orang buat macam ni? Tak. Kita mengatakan ada orang ini yang usahakan atas handphone, ada orang yang menciptakannya, ada factory-nya, ada saintisnya, ada orang yang membuat daripada parts dan sebagainya. Kalau ini kita mengatakan mustahil, kita mengatakan satu ciptaan tak ada pencipta, bagaimana alam ini kita mengatakan wujud tanpa pencipta? Tidak masuk akal. Ada pencipta bagi alam ini, dan pencipta bagi alam ini dia mesti tidak ada permulaan baginya. Sebab kalau dia ada permulaan, dia juga pencipta. Kita juga nak kena menanyakan soalan siapa menciptakannya, maka dia tidak boleh ada pencipta. Maksudnya dia tidak ada awal bagi kewujudannya. Ini adalah sifat al-qidam. Dan juga dia tidak boleh akhir ini bagi wujudnya. Sebab kalau dia ada akhir ini bagi wujudnya, ini maksudnya dia bukan qidam. Dia adalah ciptaan dan bukan jadi pencipta. Ini adalah misalnya. Jadi benda-benda seperti ini perlu kita mempelajari untuk menguatkan keimanan kita, supaya kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan keyakinan dan kita memahami dalil-dalilnya. Ini kebiasaan bagi orang yang lemah iman, dia memerlukan ini. Tapi kalau orang iman ni, Masya Allah, seperti Abu Bakar radhiyallahu anhu ni, dah tak peduli lagi, betul ke tidak? Yang ini maksudnya tak perlu yang ini kepada dalil terus. Yang ini keimanan yang kuat, seperti keimanan yang ini beberapa ini Arab Badui pada zaman Nabi SAW. Mereka ini tidak memerlukan kepada dalil, disebabkan ini kekuatan iman. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita iman dan yakin. Disebabkan masa, insya-Allah kita berhenti di sini dan kita akan meneruskan insya-Allah pada sesi yang akan datang. Ila harakat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.